Waduh. Ue, ue, diparmusik bilalangna. Ue, ue, sarihona. Ala Sirait Katumbang, Sirait Katumbang, Sirait Katumbang, inang Sarge, hei, hei. Ala Sirait Katumbang, Sirait Katumbang, Sirait Katumbang, inang Sarge. I do engkol pariban. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Nona salting sejuk abis buang muka. Sama buku pun senyum tiap hari sampai play di tengah malam mimpi. Kau nona manis lain, nona sejuk tela cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan selanjutnya nanti malu di nona. Kau bilang saja, jangan pura-pura. Abang si tarima asal ada nona bicara. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh kakak ini mau coba abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh ade ini mau juga kakak yang rayu. Ayo. Ha. I do engkol pariban. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih empatnya saja. Kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh ade ini mau juga abang yang rayu. I do, sambil dalam pamukan tumunai pariban. I do, i do, ada kantongna, i do, ada, i do, ada. Lasari. Iya. Kembali, Atret. Nga boi be i. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek baru malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Aso martangiang hamu di bagas uning-uninganmuna, aso diramoti Tuhan ulaonta on. Baen amang. parmusik nami. Gabe, gabe. Paduahali ma, alualuhon ma tu natuatua manang raja huta manang sipungka huta na adong di huta nami on, aso mangido paniroion hami sian nasida molo hurang malo hami mangulahon ulaon on. Baen amang. Jadi songon i ma di hamu alualu nami, tarlumobi di hamu natuatua nami raja paradatan. Molo tung hurang hami annon raja nami mangulahon ulaon on, ulaon paradatan na pasohot anak hami, mangido pasupasu pardongan saripeon hami di anak dohot parumaen nami sian tonga ni bagas ni huria, mangido hami amang natuatua, natuatua paradatan, tiroi hamu hami molo hurang parniulahon nami. Songon i ma boaboa nami tu hamu natuatua nami saluhutna, mauliate. Jadi ala naung simpul hita dison saluhutna jongjong, jongjong be hita dison nunga suhut Sinaga, boru, daerah dohot ibebere saluhutna. Alai molo tung parbudi pe annon hamu jo sabar hamu angka amangboruda, parjolo ma jo hami margondang mulamula. Jadi songon i ma amang na malo nami. Gabe, gabe. Marmula gabe, marmula horas ma ho, aso mula gabe, mula horas, baen amang na malo nami. Hurang malo mangidohon nangkin bah. Sekaligus padok gondang somba hape nangkin ate, so songon na tabo perasaan ni parmusik i, unang pala jou halak i. Alai sambungkon ma amang gondang somba i. Alai sanga hudok nangkin ate, parbudi ma hamu boru i ningku, hape dohot do nasida manortor. Songon dos ma roha ate. Nasida tortor ma hita dohot borunta. Dos ma roha ah. Ai nga dohot nasida manortor i berarti nga dohot ma na lobi kan i do. I do, i do, las do roha antong. Antong na malo nami. Sisada tortor ma hami dohot boru nami on saluhutna. Baen damang gondang liat i aso mangaliat hami saluhutna. Songon i ma amang parmusik nami. Las roha nami, jala ro do angka natuatua maniroi hami saluhutna. Dison hupangido hami ma gondang sabe-sabe, gondang siuk-siuk, asa husabe hami dohot husiuk hami anak dohot parumaen nami, sekaligus ma hami dohot marmeme. Baen ma amang gondang marmeme. Loja hamu parmusik i? Loja hamu ndang dope? Maksudhu molo loja ma suri baen tesmuna. Baen hamu jo tes ni parmusik. I do tong. Jadi songon on. Alana sisada hasahatan ma hita annon saluhutna dohot boru ate. Alai songon on da. Mangido tu hamu tarlumobi angka laengku saluhutna ate. Molo maminta nian au tor tarohon hamu nian pinta-pinta i, asa ndang jebu parmusik i. Au na pas na so adong do kantongku, olo, i do. Jadi songon i ma di hamu boru nami saluhutna, amangboru nami, lae nami. Sisada hasahatan ma inang hita saluhutna, ndang hupasahat hami ma tu hamu. Alai songon on ma saotik ate. Pente so sahat tu hamu hudokkon hami jo hata nami, hami na marhahamaranggi ate. Jadi songon i ma di angkang nami, di angkang boru, angkang doli, suang songon i anak dohot parumaen, songon i nang inang tua nami. Di na ro hami nangkin saluhutna manomba hamu, manabei hamu saluhutna, i ma haha nami, inang tua nami, parumaen dohot anak nami. Molo tung songon i pe, na boi tarbaen hami saluhutna, hami angka anakmu, parumaenmu, suang songon i nang haham saluhutna, las ma roha ni Debata dohot tondi ate, sipasupasu Tuhan ma saluhutna angka ulaonta. Songon i ma pinaboa tu, nidokkon tu abang niba, tu inang tua niba, suang songon i anak dohot parumaen. Jadi songon i ma raja ni amangboru di lae nami saluhutna, angka amangboru nami saluhutna. Ala hatanta nangkin sisada tortor do hita, sisada hasahatan, hupasahat hami ma tu hamu. Sisada tortor do hita, sisada gondang mulamula. Molo pe tung holan songon na marahon las ni roha nami, hami tu hamu. Otik ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Jadi pangidoan nami di hamu lae nami, inang Bao, lumobi ma di paraman nami dohot inang naposo. Di haroro nami, di raja ni pamoruonmu. Dohonon nami songon nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik pe so sadia na boi pinatupa nami di raja ni pamoruonmuna saluhutna, boru, bere dohot ibebere. Ditambai Debata ma di hita gok pasupasuna. Amang na malo nami, di na borhat hami mandapothon raja ni hulahula nami on, laho manambai angka silas ni roha ni nasida. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Tamba, tamba. I do, Engkol Pariban. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Nona salting sejuk abis buang muka. Sama buku pun senyum tiap hari sampai play di tengah malam mimpi. Kau nona manis lain, nona sejuk tela cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan selanjutnya nanti malu di nona. Kau bilang saja, jangan pura-pura. Abang si tarima asal ada nona bicara. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh kakak ini mau coba abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh ade ini mau juga kakak yang rayu. Ayo. Ha. I do, Engkol Pariban. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih empernya saja. Kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh ade ini mau juga abang yang rayu. I do, sambil dalam pamokan tu muna i Pariban. I do, i dadak kantongna, i dadak, i dadak. Ehe, Lasari. Iya. Kembali anggrek. Nga boi be i. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih empernya saja. Kalau memang cocok, bisa datang ke rumah. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Asal cuek nanti malu di nona. Kau bilang saja, jangan pura-pura. Abang si tarima asal ada nona bicara. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu. Sejuk, sejuk, tela cuek malu-malu. Aduh ade ini mau juga abang yang rayu. Pasahat ma inang, pasahat. I do, horas. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami saluhut, di haroronami, di borumu, bere dohot ibebere, saluhutna ma hami na mangkaholongi hamu. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami songon palas rohamu, angka hamu hulahulanami ma, mangido hami di hamu, asa boan hamu hami di tangiangmu, asa boi patupaonnami dumenggan sian on tu angka ari na mangihut dope, rajanami. Songon i ma sahat ni hata sian hami raja ni pamoruonmuna saluhutna. Mauliate. Leng simpul do hami na marhulahula boru dohot berenami, berenami dohot ibeberenami saluhutna. Songon i nangkin adong tondongnami na baru, ndang na baru nian on, na baru pe ro nunga manggodang. Jadi baen ma sahata sitio-tio. Jadi songon i ma boaboanami tu hamu saluhutna. Horas, horas, horas. Jadi do rohanta di hita bona suhut ate. Molo pangidoanku nian, rencanangku nian, parjolo ma tulangta Sitinjak, laos diboan nasida ma nian paribansa ate boru Tinjak ate. Baru. Molo tung pe di na manjou hami hamu di tulang nami dohot saluhutna hulahula nami, bona ni ari nami, saonnari raja ni hulahula na manolopi ulaon ma, tarsingot musik ma jo hamu saonnari raja ni hulahula nami. Molo tung annon pe annon na pasahat pasupasu hamu tu hami, laos disi ma hamu annon husomba hami, dos ma rohanta saluhutna. Songon i ma huboan nami tu hamu raja ni hulahula nami. Songon patangkas jo otik na jo, patangkas jo. Molo holan na manolo. Oh, i do tong, olo. Gabe ma jala horas las roha. Jadi songon on ma i raja ni tulang nami. Sitinjak Songsong nang bona ni Lumban Gaol. Pangidoan nami bona suhut, di husiphon tu ahu, ro ma jolo hami na marsomba tu adopan ni raja i. Songon i do kan? Gabe ma jala. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami marsomba. Tu jolo ni tulang nami, baen ma jo gondang somba i. Jadi i ma dos ma rohanta. Jadi tarsongon i do angka ito, angka bere. Ala pesta do, tarsongon i do na taulahon. Ai tung songon dia pe annon di haroro nami, angka tulangmu, angka ompungmu saluhutna. Ba hami mandok, ro do hami. Dia ma dohot marmeme angka pahompu nami. Asa tu jolo nasida, tarsongon i ma sidohonon nami. Tu jolo ma pahompu nami. Pajolo hamu ma. Oke. Masuk ma hamu. Jadi tapangido ma ate. Parmusik. Ala marmeme ma hami di pahompu nami on. Baen ma na hombar tusi. Ihuthon ma. Iya. Iya. Maragam-ragam do anggo sikap-sikap di hita manusia. Marasing-asing do anggo pangidoan di ganup-ganup jolma. Hamoraon, hagabeon, hasangapon i do dilului na deba. Di na deba asa ma tarbarita goarna tahe. Anggo di ahu tung asing do sita-sita, asing pangidoanku. Mansai apal pe unang pola mangisa hamu tahe di ahu. Sasudena na hugoari ida, dai saut di ahu. Sita-sita di ahu tung na sisi tutu do tahe. Tung holong ni roha ni sambing do na hupasita-sita. Tung denggan ni basa, basami do na hupaima-ima. Asi ni roha ma ito, unang loas maina. Boha roha, dok ma hata, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au. I do, godang-godang lek hami nang godang-godang. Asa adong ma angka balangana. He, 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 he. I do, mangihut donganna. He, he. Anggo di ahu tung asing do sita-sita, asing pangidoanku. Mansai apal pe unang pola mangisa hamu tahe di ahu. Sasudena na hugoari ida, dai saut di ahu. Sita-sita di ahu tung na sisi tutu do tahe. Tung holong ni roha ni sambing do na huparsita-sita. Tung denggan ni basa, basami do na hupaima-ima. Asi ni roha ma ito, unang loas maina. Boha roha, dok ma hata, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au, alusi au. I do. marasar leang-leang di dolok Siambalo. Horas ma hami na mangalean, songon i ma hamu angka na manjalo. Tarsongon i do inna rohangku, tambai angka dongan dope. Nga tapangido ma sitio tu hasahatan i. Di hamu angka tulang hape ba. Angka raja. Marjoget dope. Utang do hape o. Utang do hape. Utang do, ndang boi hape ahu tarsatongkin tabaen ate. Alai sian ombas ma angka ito da. Parmusik nami. Aha do baenonta, hamu ma mangido, hamu ma mangido da. Angka ito. Annon pe lusi. Jolo, ro do angka paribanmu inna. Di hamu angka paribanna ma da, angka amangboru i ma mangido. Tulang, tarsongon on. Ahu tulang, mandok mauliate ahu tu Amanta Debata, ala dilehon di hita hahipason. Lumobi ma di hamu angka nantulangku, saluhutna, tulangku, paribanku, suang songon i angka hulahula nami, na sian Hutajulu Lumban Gaol, suang songon i tulang nami, Sinaga na sian Baniara. Tung mandok mauliate situtu do hami tu hamuna saluhutna, lumobi ma tu angka nantulangku. Sai anggiat ma tutu di hamu nantulang dohot tulang saluhutna ma dohot angka paribanku. Dilehon Tuhan ma di hita hahipason, lumobi ma panjang ni umur di angka nantulangku saluhutna. Songon i ma sidohononku tu nantulang dohot tu paribanku, sude ma hulahulangku, mauliate ma di hamu angka nantulang. Mauliate. Jadi boha do, pangidoanta do. Annon ma i, amang pe pasupasu i ma annon ah. Daong, satongkin do, ndang boi on, ndang boi on, ndang boi te. Ndang boi tehe on ah. Ala, songon on do angka boru on. Ai do. Halobianta, sai marjingjing do i ma marboru nian. Rotalo hamu ma ito na. Iya. Olo. Ai na dokkon muna i goar ni ibotongku di hamu ma dokkon bah. Jalo hamu ma da. Jalo ma inang. Ida ma ni. Asa pe bapana mangelek. Boha do. Songon. Gabe, gabe, gabe. I do da, nantulang. Sa, sa, sa. I do, Eko. Tabo hian ma neang padi, ue, ue, di parkimot do uluna, ue, ue, tarihona. Tabo hian ma neang padi, ue, ue, di parmusik bilalangna, ue, ue, tarihona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Undang dirimu ho do ito, ue, ue, darusa-rusa pora-pora, ue, ue, tarihona. Unang dirimu ho do ito, ue, ue, darupangi pasuda roha, ue, ue, tarihona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Tabo hian ma neang madu, ue, ue, di parkimot do uluna, ue, ue, sarihona. Ulang ke depan. Tabo hian ma neang madu, ue, ue, di parmusik bilalangna, ue, ue, sarihona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba inang Sarge. I do, ipasama, ipasama. Horas. Dung sian ulaonta te. Jadi songon i ma di hamu parmusik. Jadi, jadi. Tinahu sitio binatu panuhatan. Baen di hami sitio-tio, padomu ma tong tu hasahatan. Ihut ma. Horas, horas. Di hamu hulahula nami, tulang nami Lumban Gaol. Asa ro ma hamu raja ni tulang, songon i ma nang pariban nami boru Lumban Gaol. Ro ma hamu sian i tulang, ai dison hami paima hamu. Parhobas ma, boha ketua parhobas nami. Asa umum hamu manang naung boi marsipanganon. Ketua parhobas. Baen ma di hami gondang mula-mula i. Las padomu ma tu gondang somba. Mauliate parmusik. Jadi, di naung tolhas hamu di tonga ni alaman nami, hamu raja ni tulang nami Lumban Gaol, songon i nang pariban nami dohot rombongan saluhutna, hami las roha nami manang so bahen marsomba tu adopanmuna raja ni hulahula. Molo tung tangan marsomba pe na boi tarbahen nami raja ni pamorinmuna tu hami saluhutna, las ma roha ibadan dohot hamu amang parmusik nami. Baen damang gondang somba i so marsomba hami tu tulang nami. Raja ni amangboru, dompak inna marmeme ama, anak dompak marmeme boru. Manang na songon dia pe dalan nami mameme bere nami, tung las ma rohamu. Songon i ma angka raja ni amangboru. Gabe, tulang. Dung simpul annon on, tulang, bersiap-siap ma na niambangan, manang hulahula nami na ro, na sian aha, na sian Saribu Dolok. Parmusik nami, ala marmeme na uli nama hami tu bere nami, baen ma hombar tusi. Siap-siap ma hulahula nami sian Saribu Dolok. Hami do amangboru mamulai, bah, manimpuli kan. Songon i ma di hamu parmusik nami. Asa tinahu ma inna tio binatu patuharan. Baen ma di hami sitio-tio, las baru ma tu hasahatan. Hulahula nami, Raja i Gurning. Nga rade hami ison, raja nami. Songon i dongan tubu nami na di huta on, pinompar ni Ompu i Silau Raja. Asa ro ma hita tuson. Songon i do tulang nami. Olo. Di hamu boru nami. Tambun Saribu, Purba, Purba. Di na ro annon. Asa ro ma hita tuson. Songon i dohot dongan sahuta nami. Na Bandar Raya, asa ro ma hita tuson. Jadi songon on ma di hamu boru nami. Boru nami, angka lae nami, parrohahon hamu tes ni parmusikta. Alani langsung. Tes ni parmusikta parrohahon hamu. Iya. Boru nami, boru ni Sinaga. Ijon ma tulang nami, Tambun Saribu. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng ro ma tutu raja ni hulahula nami on naeng mandapothon hami. Baen ma gondang sipanomunomuna i asa hutomutomu hami hulahula nami angka na burju on. Baen amang. Di hamu boru nami. Tomutomu hamu hulahulanta. rohanta saluhutna di hita rombongan na sian Saribu Dolok. Di bagasan i di hamu parmusik nami. Asa marmula inna na uli, marmula na denggan. Di bagasan alaman ni hamuna marga Sinaga. Anggiat liat panggabean, liat parhorasan. Baen damang ma jo gondang mula-mula i. Jadi partingkian on pasahat ma, amangboru. Abu, abu, lanjut tulang. Olo, pasahat ma. Gabe jala horas. Angka raja nami. Ro ma hami tutu manomba-nomba hamu angka hula-hula nami. Asa mangarade ma hamu angka raja nami. Songon i do, unang gabe madong nangkaning mangkatai do hami nandok damangan. Alai tabaen ma songon on ningku, unang gabe songon na kaku pardalan ni ulaonta i, molo tung tapangke pe otik tingki on tulang na burju. Boha baenon da? Olo. Jadi alani pe parmusik nami. Naeng borhat ma hami sian hundulan nami, manomba-nomba hula-hula nami on. Baen ma jo ampara, boha be olo baen ho jo sitare alaman i jo na mendayu-dayu i. I ma jo baen bah, anggingku. Na sian Simalungun i. Man, Sitalasari do tahe, i ma jo baen anggi Sitalasari. Asa mendayu jo hami, mendayu-dayu jo hami manomba-nomba hula-hula nami on. Mantap baen anggi da. Nunga be, gabe ma jala horas. Angka raja nami. Gabe, amangboru. Tung songon i pe haroro nami, songon dalan nami marsomba tu hamu angka hulahula nami. Boha bahenon raja nami, ndang tuis nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, martangiang hami hamu tu Tuhan, asa boi dapot nami angka na untama, na boi paulaonmuna angka hulahula nami. Tarsongon i ma jo na boi hudokkon hami hata raja nami. Mauliate ma amangboru di soaramuna i. Ma hami martangiang tu Amanta Debata tu ari na mangihut, sai dapot ma di hamu angka na uli na denggan. Songon na nidok ni natuatua: Anian ma pagabe na tinabotaboan. Arimuna ma saluhutna na marhahamaranggi, gabe tongtong hami marsiparpaloan. Huuduti hami ma amangboru, di pambahenanmuna i las roha nami. Anggiat ma tutu di parhitean ni tamiang nami di na rohamuna, tu ari na mangihut tongtong ma ditambai Tuhan di hamu angka pasupasuna. Adean ni aek nangka ma inna tabo di angka di paridian. Las tu dia pe hamu saluhutna marga Sinaga mangalangka dohot borumuna, tongtong ma dapotan parsahiton, huhut dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Di bagasan ni las roha nami. Alai manang boha pe amangboru, ndang songon na, ndang tundal hami marmeme anak, ndang tundal mar, rap do hami, dompak do hami marmeme amak, dompak do hami marmeme boru. Di bagasan tingki on, di na ro hami na laho songon palas roha ni boru nami dohot hela nami. Las ma roham ate amangboru. Molo tung pe holan boru nami dohot hela nami songon i nang simatuana na boi tarbahen hami, las ma roham ate. Songon na nidok ni natuatua, ndang pudar na sudung, ndang so sangkot jadi padi. Ndang suda hami mangalean songon aha ni boru nami, parsibalas ni boru nami. Aha na laho tu ari na mangihut, na laho pangkeon nasida. Las ma roham ate amangboru. Olo tulang. Songon na nidok ni natuatua dohonon nami angka boru dohot hela. Tintin na tinopa ma inna hodong las ni uma. Molo songon dia pe na parsahat hami angka hami hulahulamuna dohot tulangmuna. Las ma, sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Di hamu parmusik nami, di na laho borhat hami na laho pasahathon silas roha nami tu boru nami dohot hela nami. Baen damang ma hombar tusi musikna. Sabar jo uda da. Ia. Jadi mangido uda nian alai paibahon jo tu hulahulanta. Asa sisada tortor. Oh, i do. Oh. Ia. Jadi jolo ma hamu na dua. Olo. Tu jolo ma hamu. Baen ma parmusik nami na hombar tusi. Na ribur-ribur na i ma baen. Ida. Jadi tung songon i pe ate, amangboru. Na ro hami songon pambahen las ni rohamuna ate, las ma rohamu ate. Songon na matua siganda sigandua ma, sipusuk ni singgolom. Na sada pe pasahat hami, na gabe 16 satu 36. I ma tapuonmuna ate, amangboru. Jadi bagasan ni di hamuna. Nunga be, tulang. Molo tung songon i pe, las ma rohamu ate, ito. Ito, hela. Olo. Nah. Jadi di bagasan ni on. Olo. Songon na nidok na matua ma dohonon nami, tonggi ma inna tu gula, asi ma tu sura, pangkeonmuna ate. Las ma rohamuna. Jadi bagasan tingki on, asa tasimpuli angka ulaonta. Painta jo, tulang. Huhamauliatehon hami jo tong, tulang. Oh, i do ate, bah. Jadi songon i ma, di hamu pasahat hami ma tu hamu. Jadi mauliate ma di hamu angka tulang nami. Diboan hamu do adat na uli tutu sian tano Simalungun. Dohot gok holong marpungu hita, marsiamin-aminan hita songon lampak ni gaol, marsitumpah-tumpahan tutu songon gompul boruboru, mangulahon angka siulaon i, tulang. Jadi di sude angka pambahenanmuna i ndang tarbalos hami. Sian Tuhan ma jalo hamu balosna. Sai penggeng ma hamu saur matua, asa adong paihut-ihuton nami angka gellengmuna. Songon i ma jo na boi hudokkon hami songon hata mauliate tu hamu sude hulahula nami. Mauliate ma. Mauliate ma, hasahatanna i ma ate. Olo, baen ma. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Simpul hami marsisaur-sauran di angka hata na uli, hata na denggan. Songon na nidok na matua ma dohonon nami. Tinahu inna tio dibahen na tu panuhatan. Baen damang ma sitio, laos sampeon ma tu hasahatan. Parhobas nami. Di hamu parhobas nami, antor tabaen ma tikar. Antor tabaen ma tikar, nunga. Jadi di hita tapapinggir jo asa dibaen pamoruon ni Sinaga jo angka parhobas nami. Sahundul hita. Angka boru. Horas. Kami atas nama Yayasan Pondok Kasih Mobil Pintar Zona Sumatera Utara menyampaikan selamat bahagia atas pernikahan kudus dan acara adat dari rekan sekerja kami, Ibu Esther Gurning, di mana pada hari ini kalian telah menjadi suami istri. Kami bangga dan kami bersyukur, bersukacita dapat menghadiri acara yang sangat penting ini. Doa kami, biarlah dari hari ke hari, mulai hari ini, kalian dapat jalani hidup yang baru, rumah tangga yang baru bersama Tuhan Yesus. Karena hanya Tuhan Yesuslah yang mampu memberikan segala sesuatunya kepada kalian. Dan kami juga menyampaikan selamat dari pimpinan Yayasan Pondok Kasih dari Surabaya kepada Esther Gurning, di mana hari ini adalah hari yang bersejarah dan tidak akan pernah lagi ada seperti ini. Karena pernikahan itu di dalam kekristenan hanyalah satu kali seumur hidup. Amin. Dan biarlah pernikahan kudus ini semakin hari diberkati oleh Tuhan. Dan saya di sini membawa rekan-rekanmu juga. Ada yang mau memberikan? Iya, sudah satu kata katanya ya. Jadi sekali lagi, selamat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Pada ibu guru kami kelas 5, selamat berbahagia dan selamat menjalani hidup yang baru. Untuk ini saya menyampaikan segala kebahagiaan dari kelas 5 SD Negeri, dan saya juga mengucapkan sehat-sehat untuk Ibu. Hanya sekian ucapan saya, terima kasih. Amin. Horas. Horas. Ya. Kami utusan dari SD Negeri 091362 Kinalang, di Simpang Kinalang, satu rekan kerja dari guru kelas 5, Ibu Esther Stefania Gurning. Kami inilah, Bu, yang kami bisa hadir, jadi maklumlah karena jauh. tahu ya. Kami dua orang guru mewakili dan siswa murid kamu kelas 5 ada enam orang. Jadi ya tetap bersyukur kami bisa sampai di tempat ini dengan selamat dan dengan horas-horas. Selamat menempuh hidup baru. Semoga hidup bahagia selamanya dan hidup semati. Itulah doa kami untuk Ibu. Semoga rumah tangganya nanti diberkati Tuhan. Dan jangan lama-lama nanti bulan madunya ya, Bu. Nanti jangan lupa sama muridnya. Nah, muridnya menunggu Ibu selalu di kelas 5. Karena ini mau menempuh ujian akhir semester untuk kenaikan kelas. Jadi ingat murid kita, Ibu, sebagai kita seorang guru, ingat kewajiban kita karena kita sudah digaji oleh pemerintah. Jadi dan juga suaminya, tetaplah mendukung Ibu Esther ya. Kan udah tahu kan dia seorang guru. Jadi banyak tugas. Jadi tetap saling mendukung kalian di dalam rumah tangga kalian, saling menghargai dan saling menyayangi. Jadi ini ada sedikit kami kumpulkan dari siswa kelas 1 sampai siswa kelas 6, dan juga semua guru. Kami kumpulkan sedikit atas untuk ikut kami berbahagia atas pernikahan Ibu Gurning ya. Seberapa pun nanti ini semua, ya tetap disyukuri. Dan ada juga yang nitip, ada nanti namanya, Ibu lihat nanti ya. Nanti kami setelah ini, kami permisi dan kami pamit, kami pulang ke tempat kami masing-masing karena jauh arah Seribu Dolok kan 3 jam lebih. Jadi takut nanti gelap karena kami harus mengantar murid kita juga sampai di rumahnya supaya orang tua tidak was-was karena kami tadi udah permisi sama orang tua mereka harus diantar ke tempat masing-masing. Jadi kami permisi nanti setelah ini ya, Bu, dan Bapak juga semua keluarga di sini dan keluarga Gurning dari Bandar Raya juga. Ya, jadi sekianlah dan terima kasih. Tuhan memberkati. Jadi, i do di hamu marhata Toba ma au, kurang pas do marbahasa Indonesia. Iya. I do di hamu bapak ibu dohot murid-murid yang pintar. Sanga dihargai hami angka anggi ro hamu mandapothon ibu gurumuna. Semoga ma hamu tamba pistar da, rajin belajar. Takut akan Tuhan. Nang songon i ma di hamu bapak ibu. Mauliate ma di rela ni rohamuna, las ni rohamuna, na turut do hamu berbahagia di na mamungka rumah tangga na baru, anak dohot parumaen nami. Sai anggiat ma Tuhan na mangalean di hamu kesehatan, asa tongtong boi na patureturehon angka pendidikan ni angka gellengta i. Alani pe parmusik nami, naeng ro ma angka ibu nami on dohot angka murid on, angka na pintar on. Baen ma musik i ala naeng pasahat siluana ma halak i. Baen ma na hombar tusi anggi. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Horas. Gabe boru nami. Tambai hamu jo tinaga on. Hurang tingkar. Iya. Marsiurupan hita. Pahinsa hamu angka kawan, pahinsa hamu. Dua satonga jom tu Saribu Dolok, pahinsa hamu tingkarta i. Mauliate ma nang di hita saluhutna na marhulahula boru di bagasan tingki on. Di bagasan sada on angka raja nami, nunga singkop be ianakhonta i manjalo pasupasu parbogason sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Alani i amang, dison adong dipatupa hami tudutudu ni sipanganon. Tung na songon dia pe angka raja nami, na boi huparumpok hami tudutudu ni sipanganon tu jolomuna angka raja nami, na laho panganonmuna. Songon na matua do dohonon nami, ndang na manggolit hami di sihadongan nami, tung on dope na tolap gogo nami. Asa dohonon nami ma angka raja nami, songon na nidok ni situatua i, sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Di bagasan tingki on angka raja nami, tung songon on pe pagori parjambaran na boi hupatupa hami, marombokhon hamu angka raja nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima. Sidok boti ma hami angka raja nami. Salam. Jadi boasa on, amang boru, dua ma dipasahat hami dengkena. Lobina hamu ma manggorga on. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Boru nami simatua. Iya, gabe tulang. Jadi di hita sijalo tohonan. Nasiam hu pengantin. Tiop hamu namboru. Namboru nami dohot mangkela nami. Ijon dipadansa nami dengke sayur, dengke simudurudur, dengke sahat, dengke sitiotio. Asa tio ma partuturanta, sahat ma partuturanta sian on tu ariari na naeng ro. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami, asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe surdursur nami on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Iya, jadi bere dengke ni tulang. Maju ma nasiam tulang nami Tambun Saribu. Ambil, ambil terus, ndang boi be. Toruan dua, Ama Dodi. Iya, oke. I do. Baru dengke tu na marhahamaranggi sada, lehen ma tu Ama ni Paul. Lehen on na nunut tu ahu i. Ina ma tarsingot dengke te, molo hatana nangkin nga didok hulahulanta te, sada panjaloon ma hita dohot bona suhut. Holan mangallang name, i do. Dos ma rohanta, ha? Jadi songon i ma di hamu bere. Dison ro do hami tulangmu. I ma mamboan indahan las dohot dengke na ganjang. Anggiat ma tu joloan ni ari on asa las badanmu nang tondim. Nang di dengke na ganjang, anggiat ma tu joloan ni ari on ganjang barita gabe na laho sibegeon nami tu joloan ni ari on. Anggiat ma tibu berengku dohot borungku dilili andorna. Tung songon i pe bere, ndang tois, ndang holit. I do na boi tarpatupa hami angka tulangmu. Anggiat ma tu joloan ni ari on martangiang ho bere, asa lam tu mokmok na patupaon nami tu tingki na naeng ro. Martangiang ho tu Tuhan, asa gabe na niula nami. Asa sinur nang pinahan tu hipasna nang hami. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, asa tintin ma inna na tinopa, golang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni angka nantulang, sai godang ma pinasuna, pinasuna, horas hamu na manganhon, tu hipasna ma hami na patupahon. Sidok boti ma bere. Jadi tarsongon i ma pardalan ni dengke di loloanta. On, boasa Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Daong, pinggan panganan. Hamu ma na. Par hamu boru nami. Terus, terus, baen. Baen hamu jo tes tu pengantin. Tes. Tua-tua. Dongan gurning. Manang na kua. Tes tu pengantin. Dongan gurning. Oh, sama apa tadi? Bapatua, Ompu Lamria. Oh, saudara. Oh, saya do pasahat nangkin i. Iya. Bapa Tonga, Lester, Gurning, son. Bapanggi, Mawaldi. Nga be, nga te. Ibotona, pasahat ma tusan. Idia nangkin, adai. Songon on amang tua. Ala hamu do na di huta on, amang tua. Tole ma, pintor godang ma i pasahat hami tu hamu, hamu ma mambagi na di huta on. Nene, nene ma padalan hamu parpanganonta i. Nene, nene. Unang adong na so dapotan. Di angka hamu undangan nami. Hamu undangan nami, sude ma undangan nami na niundang ni hasuhuton on. Asa ro ma hamu angka amang dohot hamu inang. On ma parmanganon umum. On ma parmanganon umum di hamu sude undangan nami. Ni on amang tua, ni on kortasna, bere kortas i, bere kortas i. Molo hurang jalo da, molo hurang jalo. Lean jo harotas tu tulangta bu, boha hurang. Ole, nene, nene bagi hamu, nene, nene ma. Nene, nene, unang adong na so dapotan. Unang adong na so marsipanganon. Nang songon i ma di hamu undangan nami sude na adong di lingkungan on nuaeng. Molo naeng marsipanganon ro ma hamu angka amang dohot hamu inang. On nama parmanganon umum di hita. On ma parmanganon umum. Molo tung adong angka na di lapo, tong layani hamu angka kawan da. Di hamu angka dongan tubu nami na adong di huta on saluhutna, on ma pinggan panganan di hita na marata saluhutna boru. Molo tung adong na di lapo. Punguan na marlas ni roha di angkang dohot di amang, sude ma tahe keluarga na hudapothon hami di bagasan tingki on. Angkang, ro do hami donganmu sapunguan i na Kamis, i ma di na mamestahon pesta ni anakta dohot parumaenta di bagasan sadari on. Sai anggiat ma angkang anakta on dohot parumaenta on rumah tangga na berbahagia tu joloan ni ari on. Nangkin nunga dijalo nasida be pasupasu pamasuon sian bagas joro ni Tuhan i. Behon hamu ma i ito dohot di parumaen, dos ma rohamuna tu joloan ni ari on, keluarga na berbahagia ma hamu i tu joloan ni ari on. Songon i ma jolo sahat ni hata sian i na Kamis, mauliate. Galian ma angkang dohot arisan ni hita Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di Hutagalung on. Dison angkang, adong amplop nunga diboto angkang i anggaran ni manang na sadia sian dos ni rohanta. Sai anggiat ma angkang pargunahononmuna on tu na denggan. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hita saluhutna tu joloan ni ari on, dos ma rohanta, angka mangulahon siulaonta. I ma sahat ni hata sian julojulo, mauliate. Amanami dohot inanami, dongannami sarisan. Di tingki on ro do hami dongan arisanmuna pasahathon i ma na naung tahatai, sisada anak sisada boru hita di bagasan arisan i. Molo pe tung songon on haroronami so piga, amang dohot ho inang, unang pola boha roham. Sai las ni roha do sude. Anggiat ma tutu di anak ni arisanta on dohot parumaen ni arisanta on, sai anggiat ma gabe rumah tangga na hasea, rumah tangga na bahagia, jala rumah tangga sitiruon tu joloan ni ari on, sitiruon ni angka naposo. Pesannami tu anak ni arisannami dohot tu parumaen. Amang dohot ho inang, molo adong do arisan di huta na niingananmuna i, singkat ma baen. Tolong amang boru. Ihuthon hamu arisan i, ala arisan i bagak do. Mencakup do tu paradatan, mencakup do tu sude, dohot tu hatoropon. Jadi tung otik pe nuaeng sian dos ni rohanta. Olo. Tonggi ma on tu pisang. Tongtong do hita sada tangiang amang boru. Asing ma on tu sira. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua. Artia ma mula ni ari, sipahamuda ni bulan. Tubu ma di hamu angka anak na malo martahi, dohot boru ma sipuduk jambulan. Emma tutu, i ma sahatna. Dison nuaeng molo sian Lumban Gaol nian gabe maranak do iba ate. Ale, haroronami sian Lumban Gaol. Dison angka donganku arisan Lumban Gaol. Mandok mauliate hami tongtong tu Amanta Pardenggan Basa i. Sai anggiat ma di ibotongku dohot laengku ditambai angka umur na ganjang ate ito. Suang songon i nang di berengku dohot borungku dison. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu maranak marboru tu joloan ni ari on. Pos do rohanami antong. Songon hata ni situatua na mandokkon, balintang inna pagabe tumundalhon sitaroan. Arimuna na dua do gabe, asal tangkas hamu marsiparloloan. Emma tutu. Jadi do, songon i ma dohononnami, tambannami hata pasupasuan, asa pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamuna na dua mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat hami sian arisan Lumban Gaol annon. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Gabe jala horas, Tulang. Dison do ro boru pautusan sian lima ianakhonna i, na pasahathon las ni roha di na ro kabarmuna manjalo pasupasu parbogason ianakhonta. Hami pe di tano parserahan i, tamba las rohanami, tamba bilangbilangta. Alani i ma amang, di haroromami ndang na adong na huboan hami. Holan na mangkalashon di pamasumasuon ni anakhonta do parumaenta do di haroromami. Alai nang pe songon i, tung na songon dia pe na boi dipatupa hami, dalanami mangurupi ho abang na, unang alani otik na pintor dihishon ho. Ala balga i tor las roham, gokkononku nama torus on ninna roham. Ndang i do nuaeng, jadi molo tung songon dia pe na boi dipatupa hami, dipapungu hami sian pomparan ni ompunta i, lima ompunta i, hamu siangkangan Amalitas, Ompung Humala dison do, Ompung Ama Muliap dison do, si Musa dison do, Ompung Palemon dison do. Jadi molo tung pe beru pautusan sian pomparan ni ompunta i dohot do angka namborunta. Dohot do namborunta, dohot do berenta di bagasan tingki on. Jadi las ma roham da angkang. Musiknami, naeng jallangonnami. Naeng jallangonnami ma keluarga na berbahagia on. Baen da hombar tusi. Stella Sari ma, Stella Sari. Baen amang, baen pangidoan ni amanta i. Oke, ala taparhair nangkin manjalo endena i. Sahat ma tutu pinta-pintana i. Asa las roha ni parmusikta i. Riap ma hita mangondong. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Unang sai lalap na manortor i, antor pasahat hamu ma. Tapangke tingki. Antor masigalangan ma. Tapangke waktu. Godang do nian waktu. Malo hita mamangke tingki na godang on. Antor jalang hamu ma. Suakhon dohot denggan. Antor tajalang ma. Antor tajalang ma. Tapangke tingki on dohot denggan. Tapangke tingki na godang on. Sangkot maruna sitalasa diboto bani tulang. Tulang sidegen daya jagi ama tunggu ho ma. Ibaen Tuhan i hita ale, malo hita mamangke. Bintang na ro dangol, bintang na ro dangol. Tapangke ito tingki on dohot denggan. Di hamu angka inanta. Horas. Songon hanami, han na maposo Padan Raya, mangkatahon selamat menempuh hidup baru ma di kakak nami Stella. Semoga aha na sinintaon ni umur dapat tercapai. Jadi tonggo hamu ma uanami na maposo on. Mudah-mudahan cepat menyusul. Jadi sibarsonai ma na marsahap, ate adong manambai angka soban nami han GKPS. Ya, terima kasih. Tongtong tadokkon kata terima kasih bani Tuhan. Alani tupa ni Tuhan do boi mardalan acaranta on, boi dengan sempurna songon on. Songon i do angka nami homa han naposo GKPS, mangucapkon tu nasiam, Kak, Bang, selamat menempuh hidup baru ma nasiam, sai boi manyaki hadungan jadi keluarga sicontohan nasiam, asa hanami pe boi homa cepat menyusul, semoga ma cepat, kan i do. Sai olat ni ada sahata nami, malas surat na marsalam ma lobe hanami. Songon i do. Sekali mambere kado. Songon i do tong biasana kira. Ya. Jadi parmusik nami. Alani laho marsalam do nami mangondoskon siluhan nami, hubani kakak nami dohot abang nami. Baen hamu lobe lagu na laho hombar hujai, Bang. Asik. Masuk, masuk, inang insos godang. Bayar, bayar, dengan diri katu. Ikan Ibo, jalo, jalo, jalo. I do, ipasahat ma, ipasahat ma. Jadi, di hamu abang parhundul nami, hata ni na matua do na mandok, tinitip sanggar baen horu-horuan, nang pe binoto tong do porlu sungkunan. Alani na manungkun ma hami anggi parhundul namuna abang nami, ia marga aha ma hamu na laho abang parhundul nami, mauliate ma. Olo, olo. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Ia hami marga Lumban Gaol ma. Alai di saonari nang pe Lumban Gaol hami, tong do hulala tinitip sanggar baen horu-horuan. Jolo sinungkun marga asa binoto tong patuturan. Ia damang, marga aha ma hamu amang? Mauliate ma di hamu abang nami Lumban Gaol. Molo hami anggimuna, anggi parhundulmuna, marga Gurning ma hami amang, abang, amang tua. Molo huta nami i Bandar Raya ma i Kabupaten Simalungun, Kecamatan Silimakuta. Songon i ma, ro ma hami tu jolomuna. Gabe, gabe ma. Ia, antong pasahat hita ma, lape te. Ia. Jadi, mauliate ma tadok tu Tuhan. Ala dilehon hahipason tu hita, boi hita pajumpa bohi na naeng marhaha maranggi i parhundulta. Ison abang nami, naeng ma hami pasahathon sinamot ni borunta tu hamu abang nami. Ia godang do ijalo hanami taringot sinamot ni borunta on. Elek-elek nami tu hamu, dung dipasahat hami sinamot ni borunta on, hamu ma na gabe abang nami paihutihut di borunta, hami ma na gabe pangintubu. Molo adong ulaon ni helanta dohot borunta, molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Marsiundangan ma hita di ulaonta, las ni roha dohot pusok ni uhur sian on tu ari-ari na laho ro. Ia tung songon on pe na boi pasahat hami tu hamu abang parhundul nami, asa dohonon ma hata ni na matua, asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe surduk-surduk nami on maradophon hamu abang nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Pasahat ma inang dohot abang. Ima tutu. Ale, boanonmuna do bere nami nian dohot boru nami. Gabe, gabe, gabe. I do. Dengganna. Gabe, gabe. Maju ma hamu. Gabe. Iya. Jadi, nunga be. Jadi mauliate ma di hamu di ulaon on. Na marhahamaranggi ma hita. Dison dipasahat hamu ma, i ma songon pinggan na hot. Tangiangta ma tong tu Debata. Anggiat ma hot parsaulian, hot parhorasan, hot panggabean. Lumobi ma na pininta ulaon on. Jala di atasna muse dibaen hamu i ma boras pir, boras ribur-ribur. Anggiat tu ari na mangihut on torop maribur ma pinompar ni berengkon. Asa didokkon natua-tua, tubuan laklak ma inna tubuan singkoru, tubuan anak ma tong toho borunta on, tubuan boru tu angka tingki na ro, jala donganta tangkas nangnang sarimatua. Di atasna muse dibaen hamu do i ma napuran tiar songon hata situa-tua. Asa napuran sian Dairi, napuran ni halak Toba. Nunga tung las roha ni inanta soripada nang songon i amanta raja. Na dipasahat hamu i ma songon napuran tiar, tangiangta tu Debata. Anggiat ma tong di na mamungka parsaripeon i ma berenami dohot borunami di bagasan tingki on. Anggiat ma tong dapot na niluanna, jumpa na nijalahanna, sai tibu ma dapot angka na sinangkapan ni rohana, jala donganna tangkas ma i antong nangnang sarimatua, asa tiur ma dalan tu julu, tiur ma dalan tu jae. Songon hata tangiangnami tu Amanta Debata, i ma songon hata napuran. Di atasna muse i ma ringgit sitio soara. Anggiat ma tong tio ahapon ni on pahompu on, berenami on nang songon i borunta tu tingki naeng ro, dao ma sahit, sai tio ma mual na laho tohoon nasida tu angka na mangihut on. Jadi ampara sidoli tu borunta. Asa balga ma inna tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe be borunami na matua, alai tangiangta tu Debata, dijalo nasida ma i, umgabean ma tong na umposo. Ima tutu. Didok natua-tua, hot pe inna jabu i, hot binaan ni bulang-bulang. Manang na boru ni ise pe di halak berengkon, hot do i tong boru ni datulang. Ai ma tongon. Asa umpatolu hali ma. Asa eme sitemba tua parlinggoman ni dengke na mokmok. Ala Amanta Debata do sihon tua, martangiang hita tu Debata. Horas ma saluhutna pamoruonta di parorot. Ima tutu. Ho ma balik. Jomput jo boras pir tu berenta dohot tu borunta. Ia, i do tau dohot nangkaning pajonok tuson. Parmusik nami. Parmusik nami. Baen amang. Gabe ma jala horas, Tulang. Dison ro ma hami hulahulamuna naeng pasahathon ulos sian hulahulamuna. Ulos pansamot. Molo hami mandok ulos pansamot ma on tu hamu amangborunami dohot namborunami. Asa saur matua ma hamu. Dung dipasahat hami ulos pansamot on, asa adong paihutihuton ni helanami dohot borunami. Gabe, Tulang. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami tu hamu amangborunami dohot namborunami, asa las ma roha ni pamatangmuna, las ma roha ni dagingmuna. Hami hulahulamuna pasahathon ulos on. Anggo na pasahathon pasupasu tong do sian Tuhanta i. Alani i parmusiknami, asa pasahat hami ulos pansamot on. Pasahat, baen lagu pansamot i. Baen, Amang, baen. Boras i, amangboru, boras. Boras i, ndang adong boras. Nah, nah, baen, baen. Baen. Baen, boras. Iya. Antor isi sahalak, hamu borunami. Antor isi hamu sahalak. Maniop boras piri. Iya. Olat ni simatua i. Adat do dohot di Toba. Songon dia angka adat na uli dohot holong i pasahat hamu ma angka rajanami. Rade do. Ester, na manjalo pasupasu parumatanggaon nangkin ho di gareja, Inang. Songon i ho bapa hela. Sadokahon anak boru garama dipihan ima. Mulai sadari on, Nang, ditampehon hanami ma bulangonku simanjujungmu. Jadi inang ma ho. Inang sicontohan ma ho i rumah tanggami, inang sitiruon ma ho i masyarakat, songon i dongan huta. Bujur ma ho marsimatua. Huboto do, Nang. Baen ma, Inang, baen ma holongmu di tu gellengmu. Tangiangmi ma. Sai dapotan na tama gabe maranak marboru. Ditampehon hanami ma, Nang, bulangon dohot gotongonku simanjujung nima. Songon on dope na boi baen hanami, Nang, songon on ma malaskon uhur nima da, Nang, da. Malas uhur nima manjalo on da, Nang, da. Ai ma, Bang. Baen, masuk, bosik. Baen na hombar tu sianggi. Pasahat bulang, molo di hita pasahat bulang inna. Tambai kickna, Inang, tambai kickna. Tambah kicknya dari depan. Keep. Keep, keep. Udah. Ayo berdiri, Nang. Berdiri. Beka mano. Talina i dia, tali. Horas. Horas. Duduk, Bang, duduk. Olo be on. Iya. Jadi, di hela nami dohot boru nami, on ma ulos pangiring. Asa mangiring anak, mangiring boru ma hamu na dua sian on tu ari-ari na ro. Pasahat ma. Iya. On. Sangkut. Iya. Iya. Enam. On mandar hela. Iya. Asa anggo ro ho tu rumah nami, on ma boan da pa, jadi mandar parhobas di jabu nami tulang nima. Baen mandar hela i parmusik. hela dohot boru nami. Di padassa nami on, gabe panondang ma on di tonga jabumuna, asa torang ma pingkiranmuna, tu dia pe hamu sian on tu ari-ari na laho ro. Ija olo boru. On hudon marisi boras dohot tolor ni manuk. Asa anggo roha nami tondong nima, pol ma tong baen hanima hudon on. Mangan daging manuk ma hanami. Asa unang mabiar hanami ro hu bagas nima da nang da. Iya. On. Sabar ya. Ya, ke sini. Lang pala, lang pala. Takap. On inang dohot ho hela parkakas dapur. Anggo hurang, ro hanima hu jabu nami, asa ipasirsir hanami da pa. Tapi anggo on nian do ma lengkap ibaen hanami. Tarima kasih ma. On lage-lage tiar. Atik laho hu juma pe nasiam, atik laho pangkorjaan, ison ma hamu martukar pikiran. Molo mulak pe sian karejo, ison ma tong hamu martukar pikiran da. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru. Asa tagorahon, baru masuk ulos holong. Daran na bolak on. Jadi, dison hanami hela dohot hamu boru. Nunga jongjong hanami dison, bapaudamuna, tulangmuna. Jadi, songon na didokkon ni na matua ma inna. Giring-giring ma tu gostang-gostang di botas ni koru, di dolok ni Purbatua. Sai hatop ma hamu mangiring-iring, jala manogu-nogu pahompu, sai sahat ma tu saur matua. Jala dison hanami naeng ma na laho padashon ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma umurmu, sai ganjang ma sude angka ulaonmu di bagas na sehat-sehat. Songon i ma hatop ma hamu dililit andormu. I ma pangidoannami tu hamu. Ai so songon didokkon ni hata ni Naibata di bagasan suratna i, penuhilah, pergilah dan penuhilah seluruh sudut bumi dan beranak cuculah. Ai do asa dipasada di hamu hela dohot hamu borunami. Jadi dison hanami nunga rade na laho padashon ulos siganjang rambu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, sahat ma hita. Sahat-sahat ma, boras sabur-saburan ma inna, iboan bungka pasu, horas ma hita haganupan, sai Tuhanta ma na mamasu-masu. Santabi jo da, santabi. Baik. Secara khusus hubani pengantin baru, hanami mangkatahon, nang, domma ijalo ho ma las ni uhur na humbani Tuhan in, pertahankan kuat di dalam rumah tangga, bagaimanapun gelombang hidup tetap satu hati, satu pikiran. Marsihaholongan ma nasiam di bagas rumah tangga nasiam. Ai ma rimpun ni Tella, buat Tella, kau seorang guru nang, jadilah menjadi garam untuk masyarakat. Kalau sudah menjadi garam untuk masyarakat, berarti terlebih di dalam keluarga kecil dan keluarga besar sudah menjadi contoh. Jadilah contoh yang terbaik, kuat dan selalu berdoa untuk Tuhan, asa tetap iramoti, ijaga, ipargogohi bani na mandalani rumah tangga. Semoga hatanami lang pala ganjang nang, hanya mangkatahon selamat berbahagia menempuh hidup yang baru untuk ke depannya. Ai ma da nang da, paruhurhon, pardiate, janah ihorjahon. Jadi hubani angginami ijon, oi bea, oi bea, ai ma hoyam-hoyaman, tori ti ujon. Malas uhurnami dek, alani mamungka i bagas panorang sadari on, domma pajabuhon niombah, na berarti tongkin nari jadi ompung ma, sarupa ma hita. Jadi alani i totap hami ma sehat, janah homani malas uhur, jadi semangat. Ala ma. Ia, hanami lang pala ganjang marsahap, ma marsiarusak hita i bagas i. Tapi sihol dope ijon padason nami nang, ai ma ulos tohonan, na humbani pariban ni mamakmu haganupan, bahat do hanami pariban ni mamakmu, na domma adong na mulak, adong homa na tading ijai, jadi haganupan, tanda-tandai da nang, alani ma marumah tangga, lobian ni ari on, ihut-ihut ma hanami haganupan, orang tuam da nang, sonai ma hatangku, itambai anggingku, songon na ingin do huahat homa ijon marsahap on. Ia, santabi adong silap nami saotik. Di hamu dongan tubu nami na di huta on. Dohot boru bere-bere nami. Secara khusus annon waktu ilehon hami do tu hamuna. Na laos pasahatonmuna tu helanta dohot tu borunta. Sonari masuk ma tu hita parhuta. Sekaligus hubani na mamboan bukunta. Ro ma hujon. Ya. Paima ro nasida, ya, hu gereja. Kuria, kuria. Marsalam ma diserahkon hanami. Sonai ma hata humbani BDS, ai ma perpanjangan tangan ni kuria, tarima kasih ma. Ya, tarima kasih ma. Jadi, abang, parpajak adong do ikirim hu au hape. Lupa nangkin ai, annon ma husalamhon ate. Ya, ai ma sahat hubani kuria GKPS Banda Raya na iwakilhon hubani BDS. Sonari. Esther, saya datang dari Jakarta, mungkin nggak sering-sering ke sini, tapi sebenarnya kegiatan kita cukup banyak, tapi demi kasih sayang kami untuk Esther, kami sempatkan waktu kami, ya, sama Ito juga datang, kami sempatkan waktu kami, bukan karena kami yang berlebihan, tapi memang karena rasa sayang kami yang berlebihan untuk kamu. Selamat, Inang, ya kan. Ikutinlah tadi semua petuah sudah banyak diberikan kepada Inang, ya. Ikutin itu, apapun itu, kalau itu diterima dengan positif, pasti hasilnya positif. Jadi selamat berbahagia. Kalau Amang Boru tidak bisa hadir, saya yang mewakili, minta maaf dari saya. Yang penting kami sudah bisa hadir di sini, itu semua berkat dari Tuhan. Terima kasih. Bersiap-siap, Boto. Sini, sini, cepat. Ndang sabar jo musikna da. On tohonan do on. Sama apa itulah, langsung terus. Ulos holong. Lang, ulos tohonan. Ya, baen, maju nasiam. Ya. Bagi yang mau dikasih, kasih STNK. Biar ada ongkos jalan orang ini nanti ke apa? Ke Banda Raya. Ada lagi yang mau dikasih? Kasih, kasih, Nang. Ma, masuk ma tua-tua. Sana kalian, Bang, sana dekat Bapak. Adong dope, Bapak tohonan? Hah? Ulos holong? Tohonan. Ulos tohonan sian, iya, Sanina Jabu. Ulos tohonan Sanina Jabu. Sanina. Ulos tohonan Sanina Jabu, Sanina Jabu. Oke. Ulos tohonan sian Sanina. Ulos tohonanmu? Adong dope ulos holongmu? Baen, ulos tohonan sian ompung, baen, pasahat. Tohonan sian namboruna, pasahat hamu. Tohonan sian namboruna. Tohonan sian boru jabu. Oke. Tohonan sian boru jabu. Nga be, ndang adong be kan? Jadi, asa tapasahat ulos holongta ate. Tontu parjolo ma sian hami ate, itu kan? Ima dong, sian hami. Iya. Iya. Untuk pengantin, ya, pengantin. Parlobi sahali hatahon hita tarima kasih banggal bani Tuhan Debata bani panorang on. Halani do ma manjalo pamasumasuon partongajabuan nasiam na dua. Alani ai hatanami bani on ma tondong nasiam, tapihola nasiam. Selamat berbahagia buat helanami pakon borunami. Asa songon hata situatua i ma dohononnami tu helanami dohot borunami. Asa giringgiring ma inna gostagosta di dolok ni Purbatua. Hatop ma hamu mangiringiring anak dohot boru donganmuna saur matua. Asa pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa pasahatonnami ma silas ni rohanami marhite ulos na ganjang na tipis on. Alai las do baenonmuna baenon ni on. Alai anggo palashon tondimuna, Amanta Martua Debata do. Asa sahat solu ma inna sahat di bontean, di sahat Tigaras. Pasahatonnami ma silas ni rohanami marhite ulos na ganjang on. Asa las ma rohamuna, sahat ma hamuna tu gabena, lumobi ma nang tu horasna. Amang parmusiknami. Alai pasahatonnami ma silas ni rohanami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Iya. Iya, langsung nama. Aya, aya. Songon i ma di laengku, on ma haroa partingkian lae, i do sai dokkon rundut ni eme do gabena. Ba, manang na songon dia pe annon pambahen nami laemuna, angka inang baomuna dison, ba las ma rohamuna. Selamat berbahagia ma laengku da, Tuhan memberkati. Buat itokku, berbuat baiklah sebisa mungkin da ito da. Dohononku do hata ni ulos on, hata ni umpasa, apala tolu ate. Molo tung pe songon on ito on, lae, ba ias ma roham laengku da. Unang bereng hamu nilaina i. Ale, pasupasuna i ma da laengku. Asa dok ni natuatua ma dohononku, pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka sai tusi ma hamu na dapot parsaulian. Asa bintang na rumiris ma inna ombun na sumorot. Anak pe di hamu riris, ba boru pe tung torop. Asa arirang ma inna ayunan ni tuak. Unang olo hamu mambege hata sirang, asa hatop hamu mangabing dakdanak. Emma tutu. Mauliate ma, hata i hata. Gabe tulang, gabe. Molo na i huta on na marata do na ro da. Sian an pe na marata do, sian on pe na marata, baju do na marata. Oh, oke tulang, oke tulang. Dison, parjolo mandok hata tu ho Jek, songon hami tulangmu sude, Girsang, Purba Tambun Saribu. Jadi, di bagas partondong nami on, bereng ma hami sude, ya. Parjolo ho ro sian Kalimantan, parjolo do ro tu jabungku. Jadi denggan do hudok tu ho, Jack, molo mardongan ho dohot si Ester on, burju-burju hamuna da. Hape lang disangka terjadi hamu jodoh, janah sadari on ma pestana. On, Jack, hatangku tu ho, na burju do berengkon. Hidup mandiri do on. Malo-malo ho manganju on da. Songon i ma hatangku tu ho da, Jack. Ho pe nang Ester. Hudokkon nangkin i, mandiri, jangan bangga. Lang ai patokan nang. Komunikasi. Hali ma da nang da. Dear tangga ni ma, sada paririhan ni ma da nang da. Jadi songon i muse tu hamuna dongan Sinaga sude na di huta on. Ai mandok mauliate do. Manang boha pe nangkin parroha nami di huta on. Songon i do pe tarbaen hami rap tu hamuna sudena. Songon i muse angka tuatua ni huta sude, manang adong salah ni undangan nami angka dongan huta nami, hami parjolo minta maaf tu hamuna da. Jadi songon hata umpasa tu hamuna na dua, songon hata pantun mangkatahon, ikan cucut, ikan sepat, di tengah-tengahnya ada ikan teri. Hari ini tanggal 25 tepat, kalian mengadakan pesta adat. Semoga hari ini hari yang berkah buat kalian berdua. Terima kasih. Sai hira manuhor ahamuna, badakmuna annon, sekali ma annon marsale pasahat hami da. Songon i muse. Nian on panuhor lamari, asa ndang pe boan hami lamari sian dolok, ndang boto hami da di dia asli muna tempat tinggal muna. I do makana baen hami paket. Molo di Serdolok pe annon huta annon, molo hurang hatahononmu tu hami da. Siap do hami mampangido, age lamari sitolu pintu siap do hami. Ya, salam jo tulang. Boru haganupan. Ate na songon on pe tarbaen hami, malas ma uhur nasiam. Jadi songon i homa ni ase marpulsa horjanta ase dipadalan hita ma ulos tohonan. Songon i do. Ya, dear, terima kasih. Dohot ompungna pe anggo adong, ijon ma homa. Adong ompungna? Ndang adong. Tulang nami Girsang adong tohonan? Ndang adong. Iya. Iya, tondong ni tondong ma lojo munte. On nang, sahali namboru nangkin nai kan, mandas ulos holong namboru tohonan. On dilo ho ma tondong munte, mewakili hatulang da. On ma baen hanami bontar, on ma inganan ni ma hundul nang marari, aha na ringkot hami molo baen ni ari on, sai das ma tongon da nang, rani pasu-pasu Tuhan. Nai ma, tarima kasih. Ulos pamalas daging, anggo pamalas partondian, ha Tuhan do, i ma sai ulang lupa martonggo da nang, asa sehat-sehat ibaen Tuhan, dia homa i pe sintahun hu lobian ni ari on, sai tongtong marpasu-pasu Tuhan, tarlobih horja tangan, tongtong iramoti homa hanima da nang, sonai ma, tarima kasih. Adong sahat do hami ulos tohonan, sahat hami ma tu tulang nami Manik Siadari. Saya. Oh, adong dope pariban. Baen, baen. On pariban. Parmusik, mejuah-juah nini tongtong on. Iya. Mejuah-juah nini bekam. Ase, iya. Suk. Lang daot. Mejuah-juah. Sijolom amplop ma. Ia, ulu jongkon nasiam, ase. Iya. KTP 10 jari pa-11 simanjujung. Dalan ni somba nami hubani nasiam tondong nami, malas ma uhur nasiam. Nai ma somba nami, nai ma pasupasu nasiam hubani nami. Mengingat waktu hita tulang, alani ma tonga sia. Ia, alani ai parmusik nami. Ia gabe ma. Sihol ma isomba hanami tondong nami on. Baen ma gondang Silau Raja i parmusik nami. Ia. Gabe na i parmusik nami. Adong na mangirim. Adong na mangirim. Na songon i di hamu saluhutna do angka pahompu. Dison hami na ro do angka tulangmu, angka ompungmuna saluhutna ma. Dison mangkalashon i ma pesta ni pahompu nami on, apalagi di tingki on. Asi ma roha ni Tuhan antong. Tubuan laklak ma on tubuan singkoru. Tubuan anak ma on tubuan boru. Hatop ma on dilili andorna. Jadi dison ro do hami angka tulangmu, angka ompungmu, pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa manompo sanjolo, mangompo ma sapudi. Asi ma roha ni Tuhan, hatop ma dilili andormu. Jadi songonari parmusik nami, ate. Abo tabi pangidoan make. Parmusik nami. Ala mambaen ulos ma hami tu pahompu nami on. Baen ma na partusi. Santabi jo raja nami. Ala dison do tulang, bona tulang, bona ni ari, ari so tulang saotik. Alana songon na nidokmi do na tu ahu i. Hata parsimboran raja nami. Jadi gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, songon i ma tutu di hamu angka bere nami, nang di angka boru nami saluhutna, ro do hami tutu hulahulamuna na sian parmeahan. I ma na marsialahon, na mangalap pasupasu pardongansaripeon ma pahompu nami sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi songon i ma tutu di hamu angka bere nami, tung songon dia pe paboan nami di ulos sitorop rambu, sai anggiat ma manompi anak, manompi boru ma i di pahompu on tu joloan ni ari on pasupasuon ni Amanta Debata. Jadi songon i pe haroronami, las ma roha di badanmu, las roha ni tondimu, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna di hamu saluhutna. Boti ma di hamu angka berenami dohot ibebere saluhut ma hamu. Ala na pasahathon ulos ma hami tu pahompunami on. Baen ma na hombar tusi. Ida, sama tulang. Daga, daga, daga. nami nangkining songon ulos herbang. Anggiat ma tutu herbang tangan ni Amanta na martua Debata, i ma na mamasumasu pardongan saripeonmuna tu joloan ni ari on. On pe nipasahat ma tu hamu angka hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Tambai hamu angka dalan ni parhidian ni pasupasu tu pamoruonta. Raja nami, boi be hamu letehon nami, raja nami. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma di siala asi dohot holong ni rohana. Angka raja nami, huida hami do holong ni rohamuna, las ni rohamuna, di na mardongan saripe tutu mamungka parrumatanggaon na imbaru. I ma pahompumuna on. Sai anggiat ma angka raja nami, dos nidok ni badanmuna, dos nidok ni tondimuna. Dapotan na tama tu joloan ni ari on, na gabe boi paulaianta, boi na tau pasangaphon hamu angka raja nami tu joloan ni ari on. Jadi alani pe raja nami, di angka holongmuna i sude, tama ma antong hami, siukon nami ma hamu angka raja nami, manghamauliatehon di angka holongmuna i sude. Gabe ma jala horas. Nga rade hita amang suhut nami. Gabe ma jala horas di hamu parmusik nami. Ala naung dipasahat angka raja on do angka nantulang na basa on holongna i tu hami angka gellengna. Tama ma hami antong ro maniop ni angka nasida mandok mauliate tu Tuhan di basa dohot holong ni roha ni nasida. Alani pe parmusik nami, baen ma na hombar tusi musikna i anggi. Gabe amang. I do, wah, hatiha. Masuk ma hulahula. Ro hita sude, tasomba hulahulanta i. I do, respect ma, respect. Dipatuduhon hamu do nasa tolapmu. Hami na mandok antong, asa sinur na pinahanmu, gabe antong angka na niulamu. Ia holan songon i do, manomba didokkon hamu nangkining, mihutur dangkadangka, patudede ebeng-ebeng. Ro hamu manomba hami dohot angka jarijari nami marisi hepeng. Asi ma rohana antong, dohonon nami ma. Pangkat hotang, oratna i marsisalemotan. Tu dia hamu angka gelleng nami mangalangka, tusi ma dapot parsasamotan. Emma tutu. Sai on ma dohonon nami parjolo tu hamu dohot parpudi. On ma sidohonon nami, asa harbangan ma dalan tu huta. Balatuk ma antong dalan tu jabu. Sude angka pasupasu ni angka raja, na saluhutna nangkining sude angka tuan na torop, boanonmuna i ma antong, ampuanmuna i martonga ni jabu. Emma tutu, raja nami. Songon i ma sian hami angka hulahulamuna. Tambai hamu, apalagi otik nai, tambai otik nai, abang. Nah, sian hita si Raja Sonang. Dipasupasu Tuhan ma hamuna tongtong masipahiringiringan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, marasar ambaroa ma jonokhon ni tapian. Di ulaonta di bagasan ulos las ni roha di bagasan sadari on. Amanta mamasu ma Debata Jahowa. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Songon i ma hata manggohi sian hami. Gabe jala horas. Dongan tubuna. Mauliate. Dos ma rohanta, tulang. Jadi dipasahat muse tu ligaliga tutur haha doli nami Lumban Gaol. Songon i ma muse di hamu angka raja ni hulahula nami Sinaga sian Baniara. Sada be rohanta angka hulahula. Baen ma, tulang. Boru nami. Ala naung dos rohanta, sitiotio hasahatan i nama. Molo dung marsiarisan hamu angka raja i. Jadi songon i ma. Sian hami angka bapamu manang angka tulangmu dohot angka ompungmuna. Lomak sililjuang, lomak so binaboan. Asa horas di tano ni huta. Songon i ma hamu angka na pangarantoan. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Di na aek tio binahen panuhatan. Baen di hami sitiotio, padomu ma antong tu hasahatan. Emma tutu. Horas. Horas. Jadi tagan so hupasahat hami tu raja i, tulang nami Lumban Gaol. Molo tung adong dope na hurang manjou hami. On, ro do hami angka tulangmu mamboan parbue ni holong nami. I ma ulos na ganjang. Tung songon dia pe annon bere, dohot ho boru, unang ma nilai ni ulos i bereng hamu. Molo ulos i parhitean do i. Dalan nami do i mangido tu Tuhan i. Anggiat ma antong ganjang barita gabe na laho sidalananmu tu joloan ni ari on. Asa songon hapalna i ma dalan ni angka pasupasu tu hamu angka borungku dohot berengku. Suang songon i nang di sitorop ni rambuna. Songon i ma parpinomparon di hamu tongoson ni Tuhanta i tu joloan ni ari on. Molo hami angka tulangmu, boha baenon, bere dohot ho ito, ndang huboto hami dope dalan ni pansarian. Anggiat ma tu joloan ni ari on dapot ma angka na tulului. Sai tibu ma berengku dohot borungku dililiti andorna, asa boi las rohanta tu joloan ni ari on. Jala hubereng hami songon di ulaonta sadari on, hami tulangmu tung mansai las rohanami. Hubereng hami na magodang marlas ni roha, dakdanak ndang marungutungut. I do sada las ni rohanami. Manang na songon dia pe di las ni rohanta i dohot di pangidoanta i, Sai Tuhanta ma na pasahathon i tu hita ganup. Jadi andorang so hupasahat hami i ma ulos na naeng sipasahaton nami, pasahaton nami ma pasupasu tu ho bere dohot ho ito. Asa bintang ma inna na rumiris, ombun na sumorop di dolok na Purbatua. Pininta ni ulaonta on, situbuhon anak ridis ma boru torop, donganmuna i nangnang sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa eme sitamba tua ma inna i parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas ma hita lulu diparorot. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu tinogu tu bontean. Leleng ma hita mangolu jala sahat ma tu panggabean. Emma tutu. I pe hata on ditambai. Ahu ma utusan, songon ganti ni tulangmu na hinan, Ompung Kalam, Ompung Kristo. Jadi adong saotik sidohononku ito. Ingkon burju do ho ito marparumaen da. Alai jolon huanggap ahu siampudan. Molo siampudan on sebenarna godang do rintangan. Alai jolon iba na tuatua, di jolo ni siampudan angka parumaenna dohot hela, anakna. Jadi marsianjuanjuan hamu itongku na burju da. Olo, tulang na basa. Ima hata sian ahu. Songon hata ni na matua na mandok on, andor hadungka tanggo ihut ni lombu, tali pasa tanggo ihut ni ombun. Saur matua ma ho paihutihut pahompu, leleng sahat ma ho marnini jala sahat ma ho marnono. Jadi songon i ma tu berengku. Emma tutu, raja nami. Dohot ibotongku, borungku. Ro hami angka tulangmu ison, bona tulang. Molo tapingkiri, molo na sikola, adong do tamatanna. Olo, raja nami. Tamat SMA, tamat SD, sahat tu tamat kuliah. Ai marsikola hamu kan, boru? Ala molo i rumah tangga, ndang adong na tamat, unang sala hamu. Olo, raja nami. Saleleng mangolu hamu tetap adong kekurangan. Alani, unang ma nian adong parsoalan molo sian hami angka tulang. Ala nang so adong. Adong ma musibuat dame, unang adong sude, molo api do sude, magalak do da. Ingkon adong sibuat dame da. Olo, amang, olo. Marsianjuanjuan hamu. Gabe, raja nami. Jadi asa torop maribur ma antong pinomparmu tu joloan on. Marap na marboru ho, tumpahon ni Amanta Debata. Emma tutu, tulang. Asa dalan tu Sidikalang ma inna bolusan parbuluan. Tu dolok Panatapan, tu toruan parbuluan. Jumpang antong na i hamu na jalahan, dapot na i luluanmuna. Emma tutu, raja nami. Hatop hamu mangabingabing, tubuan anak, tubuan boru, tumpahon ni Amanta Debata. Emma tutu. Jadi songon i ma hata sian hami sian tulang. Ala sabola langit tulang, ingot ma isi da bere da. Olo, songon i ma hata sian tulang. Hata i, hata i tamba. Mauliate ma di Tuhanta, lae ito. Ro ahu sian Lampung, hubereng hamuna semangat, sehat, mauliate puji Tuhan ma. Molo hubereng, molo martelpon hita, nga godang keluhanku, inna hamu do lae ito. Memang wajar memang lae ito, nga faktor U, faktor usia. Jadi, di sadari on, na dilehon Tuhanta ari na uli na denggan. Nunga martambatamba di hamu angka las ni roha. Las ni rohamuna i, dipatudu hamu tu hami hulahulamuna. Tontu hami hulahulamuna tontu marlas ni roha. Sai martambatamba ma di hamu las ni roha tu joloan ni ari on. Dipadao di hamu angka parmaraan dohot angka parsahiton. Dilehon di hamu angka dalan ni ngolu. Nunga be lae ito, alai adong dope sada nai sipingkironmuna. Berenami siampudan sian Nio, mambuat S2. Jadi, tong do on belajar songon berengku si Sanio, asa dapot S2 na i. Marpos ni roha lae ito, tu Tuhan i. Tupa do sude baenonna annon i. Asa boi lulus berengku si Sanio S2. Asa lam singkop hamu annon tu joloan ni ari on, tu saur matua ate, lae ito. Jadi, haroronami sian Lampung, bereng hamu las na patuduhon las ni rohanami ma hami di pangoli ni lae berenami dohot borunami. Anggiat ma tutu dioloi Tuhanta tangiangta. Sai hatop ma berenami, borunami dililiti andorna, tubuan anak dohot nang songon i tubuan boru tu joloan ni ari on. Jala sibuat tua ma keluarga, sibuat tua ma berenami on dohot borunami on. Asa tamba-tamba marlas ni roha ate, lae ito da. Songon hata ni situatua ma dohononnami tu hamu lae ito. Duru ni hauma panuanan ni sangge-sangge. Sai sahat ma antong hamuna saur matua. Huhut horas, horas jala gabe. Emma tutu. Ima tutu. Di ho bere dohot boru. Jadi, molo tu jumolo ma tu ho dohononku boru. Nangkaning nga ipasahat bapa dohot oma do songon titi marangkup tu hami. Titi marangkup dohot jambar juhut. Artina boru, na sisada boru ma hami tulang ni bere on dohot bapa. Boru nami do hamu. Jadi molo ro, jadi andorang so mulak hami tu Lampung, pangidoan nami ingkon ro hamu tu jabu. Ari sian i da, asa lebih godang annon podaon nami hamu boru da. Molo berengku nga sian na tubu nga itanda au. Alai ho boru, boru Gurning. Jadi molo ro i jolo nami, boru nami do. Boru panggal do di hami. Nah, molo atik boha annon adong selisih pahammu tu bere on, paboa tu hami. Bapa, oma, songon on do beremu. Podai jo da. Hupodai. Unang tor tu bapa, tu oma, daong, tu hami do tong. Podaonku ma bere on kan. Mabiar do bere on tu tulangna. I do. Jala hormat do angka bere on tu. Holan ro hami tor hormat do angka berengkon sude. I do, boha tulang, horas tulang, tor inna do. Jadi boru da, pos do roha nami tu bere boru. Keluarga sibatua do hamuna di keluarga Gurning dohot Sinaga, nang songon i hami Lumban Gaol. Ya. Jadi, hea do hamu tu pantai? Ya. Molo laho hamu tu pantai, aha ma ibereng hamu di pantai manang na i laut i? Na paling utama, ibereng hamu i laut i aha ma? Jauh menatap. Na paling utama ibereng hamu gelombang. Gelombang. Ibereng hamu ma laut i gelombang, langsung kaithon hamu ma i dalam rumah tangga. Songon i ma kehidupan dalam rumah tangga on. Pasti ada gelombang. Jadi adong sada ilustrasi. Jadi sian pelabuhan, namanya pelabuhan perkawinan, tu pelabuhan ujung, pelabuhan saur matua. Jadi waktu masuk marperahu suami istri on, jumolo marperahu, jumolo do suamina masuk, baru istrina, alana molo jumolo istrina masuk tu perahu on, madabu. Suamina do parjolo, baru ipegang. Holan masuk tu perahu i, tor goyang. Itu udah tanda dalam rumah tangga udah mulai goyang. Itu liku-liku rumah tangga. Mulai mandayung si suami, tap dayung. Holan mandayung tonga, nga adong kapal lewat. Manang na kakolotok kan, manang na kaspeedboat. Ya dalam Tuhan, ya Tuhan lindungi. Ah, pasti gelombang. Nah, karena kita kuat berdoa sama Tuhan, kita percaya ada Tuhan, gelombang itu aman lagi. Sambil dayung, dayung, sahat ma tu pelabuhan saur matua. Itu yang dicita-citakan kita orang Batak dan Kristen, sampai ke pelabuhan saur matua. Ate, pos ma roha nami hamu bere da. Jadi situbuan anak, tubuan boru ma hamuna bere tu joloan ni ari da. Jadi so hami tulangmuna songon na mamboan angka ulos holong, mamboan parbue holong manang na ulos holong. Ulos holong do kan? Ya. Ya, ulos holong. Jadi ya, ulos sitorop rambu. Jadi sitorop maribur ma tutu angka pinomparmu, ulos na ganjang, ganjang ma tutu umurmu tu joloan ni ari on ate. Jadi songon hata situatua ma dohonon nami tu hamu bere boru. Aringrang do di ginjang, di toru pargomgomon. Badanmuna na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di Dolok Purbatua. Tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru, donganmuna ma sahat tu saur matua. Emma tutu. Horbo ni sibuluan marjampal di balian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot angka pansarian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ari na uli, ari na denggan di sadari on. Nunga manjalo hamu pamasupasu pardongan parsaripeon di gareja, di bagas joro marhite naposona. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi boha? Tapasahat ma. Jadi on ulos holong ma jolo i do? Olo tulang. Ulos holong. Annon ma pasahat ulos pangarahut i. Amang pande nami. Paridan na suksuk, parlompan na tabo, ala pos manogot taruhon sibodari. Di na laho pasahathon ulos holong ma hami tu bere nami dohot boru nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Musik. jolo ma hita. Gabe jala horas raja nami. Ai dia do tu ambokir on? Annon mangolophon, ndang hea mangolophon huida. I do di hamu lae ito. Patuduhon las ni roha nami, nangkaning nga hupasahat hami songon ulos holong tu bere dohot boru nami. Tong do pasahaton nami las ni roha nami tu hamu laengku dohot ibotongku. Olo tutu raja nami. Ulos pargomgom asa mangogomi angka pinomparmu, angka bere pahompu ma hamuna lae ito tu joloan ni ari on. Las ni roha nami songon hulahulamuna. Sai anggiat ma tu dibege Tuhanta, dilehon ma di hamuna hahipason, dilehon angka pansarian tu joloan ni ari on ate. Padao sian hamu angka parmaraan nang songon i angka parsahiton. Olo raja nami. Jadi jalo hamu ma ito ulos pargomgom on, ulos na ganjang. Ganjang ma tutu umurmuna tu joloan ni ari on jala sitorop rambu, torop maribur ma tutu angka pinomparmu, dohot torop maribur ma tutu angka pansarianmuna tu joloan ni ari on. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, lae ito, tu Dolok Purbatua manatap tu panamparan. Sai sahat ma hamuna tu saur matua, jala torop maribur ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Emma tutu raja nami. Napuran tano-tano rangging marsiranggoman. Tung pe badanta padadao songon hami sian Lampung dohot Kalimantan, hulahulamuna sai tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu raja nami. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga dipasahat hami ma on ulos pargomgom tu hamu lae nami dohot iboto nami. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe, gabe, Bang. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe ma jala horas, baen ma amang. Ndang hadupang inna ama tulang. Tarida do di holong ni rohamuna di tingki on. Huhilala hami di angka raja nami. Nunga dipasahat hamu angka holong na uli. Sai unang ma antong muba unang mose. Sai songon nidok ni badanmu ma nidok ni tondimuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat dapot na tama hami tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Asa na tau gabe boi hami angka parboruonmuna, na tau paulaionmuna. Alani pe angka raja nami, nunga dipasahat hamu angka holong na uli tu hami, tama ma antong hami maniuk-niuk manghamauliatehon di angka holongmuna i. I pe parmusik nami. Hehe ma hami tutu sian hundulan nami laho maniuk-niuk angka tulang nami on, angka raja on, di siala angka holong ni roha i. Baen ma anggi musik na hombar tusi. bagasmuna. Molo nunga mangarade songon bagas ni amangboru asa di hamu borunami. Ala na laho manogu berenami dohot borunami. Toguon ni tulangta nama pangantin tu jabu. Sanam ma, sanam ma, sanam ma, Bang. Sanam dodok titi. Sanam ma hita annon, Tulang. Sian titi na dengganan. Sanam ma hita annon. Sian riolan. Oke. Molo sanon ndang bagak, Bang. Oh, boi do sanon. Boi do sanon hape. Sanon pe annon, Tulang, boi do. Denggan do hape ison. Sanon pe, asa on jonok. Gabe ma, Tulang. Jadi amangboru, andorang so diboan hami tu bagasmuna berenami borunami on, jolo liathononnami do dison. Gabe, Tulang. Asa liat ma panggabean, asa liat ma parhorasan di hita saluhutna di na marhula na marboru. Jadi, isa ma, ama ma, apa kata? Nah. Borunami, padenggan hamu tikar di jabu. Jadi di ho bere, nang songon i di boru. Di ari na uli, di ari sadari on, dilehon Tuhanta. Nunga singkop denggan mardalan, mulai sian pamasumasuon, pesta adat, manggarar dohot manjalo adat, sahat ma tu hami tulangmu, nunga simpul denggan, mardalan denggan. Las ma roham bere boru, tu joloan ni ari on ate, sai jadi keluarga sitiruon ma hamu jala keluarga sibuattua ma hamuna, di keluarga Sinaga nang songon i Gurning, nang songon i di hami tulangmuna Lumban Gaol, nang songon i jolo ni Tuhanta ate. Jadi ison ulos manogu, sai anggiat ma tutu manogu anak baoa nang songon i anak boru tu joloan ni ari on. Ala nunga singkop ulaonta, nunga manjalo pamasumasuon parbogason hamuna bere boru sian Tuhanta marhite naposona di gereja. Jadi sadari on, dipasahat hami ma tu hamu bere boru ulos manogu, asa manogu angka las ni roha ma tu joloan ni ari on, manogu angka panggabean parhorasan. Dohononnami ma songon hata ni situatua. Tali pitu tolu ihot ni ogung oloan. Leleng ma hamu mangolu, jala satahi saoloan. Tubu ma singkorung di toru ni pinasa na di Dolok Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru, donganmuna ma sahat tu samarmatua. Jadi ma tutu di hamu amangborunami. Olo, rajanami. Harbangan do dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli angka hata pasupasu, naung pasahatnami angka horong ni hulahula, mulai sian ginjang sahat tu toru. Ampu hamu ma tutu i martonga ni jabu. Emma tutu, rajanami. Jadi, ulos mereka. Nah. Amang pandenami, di na laho manogu berenami dohot borunami ma tu bagas. Jadi baen damang ma musik ombar tusi, musik panogunoguon. Musik. Gabe jala horas. Horas. Jadi acara ini dipersembahkan oleh Saputra Musik. Horas. Bagas so. Horas. Dipasahat hami tu na tua-tua. Horas. Mangolophon ulaonta di borngin on. Songon sian hami hasuhuton. Tama hami tong mandok mauliate. Parjolo hupasahat hami mauliate tu hamu parhobas nami. Ala naung ture dibaen hamu angka ulaonta i. Sai anggiat ma tu sehatna hamu angka parhobas nami tu joloan ni ari on angka boru nami. Paduahon hupasahat hami tu parmusik nami. Ala naung ria dibaen hamu ulaonta angka kawan, sai anggiat ma lam tamba fit hamu tu joloan ni ari on, lam tu pistarna hamu mangulahon angka las ni roha angka anggina.